Raske on öelda, mille pärast see näitus sündis, et eks ta küpses ja valmis pikka aega. Et näituse juured on ühelt poolt minu kunstitegemises, aga teiselt poolt selles töös, millega ma igapäevaselt tegelen. Olen psühhoterapeut ja töötan inimestega, lastega, täiskasvanutega. Ja sealt küpsesid mõtted, tunded, mis vajasid loomingus ülekandmist. Selle näituse nimi ongi kihistused, et kõik ei ole elus nii lineaarne. Et ma töötan psühhoterapeutiga, et ma töötan seal depressiivsete klientidega või ärevushäiretega klientidega. Et ma lähen ja lineaarselt kannan selle oma maalidesse. Et need on kihistused, mis on ladestunud väga pikka aega. Ja siin on erinevad nii-öelda teema moodulid, kui ma nii võin öelda, et näiteks üks nurk, mille kandev nimi on identiteet, on üks teema, mis mind pikka aega on vaevanud ja minu mõtetes ja tunnetes olnud, kuna tänapäeval on palju inimesi, kes on ädas iseenda sooga, tunnevad soolist düsfooriat ja see on mind pannud selle üle mõtisklema, kus on see tulnud, kus on juured, kas see on bioloogiline, kui palju siin on sotsiaalset aspekti. Ja üks näituse nurk võib-olla kõnelebki sellest, mida mina väljendan, mida mina olen tundnud, mida ma olen mõelnud, aga siit ei tasu otsida mingid konkreetsetele klientidele, patsientidele ülekandmisi. Ja näitusel on selliseid nurki, mis väljendavad lihtsalt minu enda tundeid, mis kogunevad pikka aja jooksul. Sest psühhoterapeuti töö on siiski see, kus sa pead olema väga tasakaalukas. Ja iseenda sisse koguneb tihti väga palju, mida sa ei saa väljendada. Aga nagu ma veel kord ütleksin, et see kõik ei ole lineaarne aast peeni, vaid seal on palju kiistusi, mis on minu enda sisse kogunenud. Minu käest on tihti küsitud, et kas see on eelkõige minu maandamise viis. Ma ei tõmbaks siia ka paraleeli, sellepärast, et kui ma tahaks ennast kunstnikuna maandada, siis ma võtaks ette lille kimbu või looduspildi ja see oleks maandamise viis. Ma arvan, et need on lihtsalt minu olemuse nii-öelda kaks alustala. Et üks on see töö, mida ma igapäevaselt teen, aga teine on see, mida ma ise isiklikult vajan, mis minus endas nõuab väljapääsu. Muidugi on see vahel ka maandav, sest et maalides on tihti see flow-tunne, kus sa unustad aja ja ruumi, aga maalimine on ka valulik protsess. Seal on palju kriitikat iseenda suhtes. Siin, kas või siin ruumis on palju üle maalitud maale, mida ma võib-olla kuu või paari pärast uuesti ette võtan. Et ma ütleks, et need on pigem minu olemuse kaks alustala.